Ma, ji̱ lɛl jɛ. Aywa. Ca yo naŋ rup kɛ kɔn Nuɛr pɛl kɔn lɔŋ ma go̱o̱r kɛ ba ran joc. So mi ji̱ dee wä ku kac rɛc ɛlɔŋ i̱ ji̱ Nuɛr ba wä nyuɔth ji̱ ba tɔt. Mi dhɔl cop rupä. Ca dhol ji̱ wä te wä ma. Ku jɔm ni tɛt ni mama. Cu tɛt dun aga kä jɛn ŋäc ni thok Nuɛr. A jɛn moral cia nɛn ɔ. Jɛn ci kulɛ yɛ duŋ dhɔl dan diɔk. But kä yɛ duŋ dhol kɔrä. Kɛlɛm, kɛlɛm. Jɛn ɔ. Bia, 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 bia. Ya. Mission dan a tɛm bɛ ku complete. Hey, ti kɔn kawai nin. Dole thiec ɔ ka kɛn kɔn ŋuɛn. Kɛn kɔn ŋuɛn. Ɛn ɛ kawai mi ku define ni ɣöö to tin lo̱k lat. Kɛ thok Nuɛri mi di̱i̱t. So guɔ̱m mi wun ɛ kɛ mi lɛ ni drama ni ko̱, ɛn ŋuɛ̈ni lät kɛn lät diaal. Ŋäc kɛn duec maac, ŋäc kɛn go̱r nyiɛɛt, ŋäc kɛn gɔ̱a̱r, ŋäc kɛn kurɛ, basketball. Thilɛ mi thil. Thilɛ mi thil. Kɔn ci nɛ bɛ rup kɔn ŋuɛ̈ni. Ko bi nɛr bi ni yieth mun. Mun mɛ wä guam ɛ dun a kɔn ŋuɛ̈ni. Kɔn ŋuɛ̈ni Nuɛrä. Kä Gambɛl kui̱c mɛ. Ci nɛ go̱r bi ni lɛ nyur baŋ. Ko guam mi ti ca yieth ti cikɛ nyin kɔ, kɛ nyin gua̱n kɔ, kɛ nyin gua̱n kɔ. Ɛnɔnɔ mi ci nɛ ben kui̱c mɛ ko bi ran luɔ̱ŋ kɛ luaŋdɛ. Bi cu tekɛ mundu, mi ŋäc yi ɣöö i̱ mundu. Te ram bi lɛ disturb. Bi duni cu lat. Yep. Ti la nɛkɛ bɔ bi nɛkɛ car. Ci nɛkɛ car, bar mi Kuoth nhɔk. Bak la lɛt. Bi nɛkɛ la lɛt. Amen. 25 years. Bi nɛkɛ lat guam bɛ tɛ thara yɛni. Kä bɛ tɛ kɛ guath kuruni, kä bɛ tɛ guath basketni. Kɛn diaal ɛn sport. Kä bɛ tɛ guath ŋa̱a̱ri. Ci bi nɛkɛ show. Thilɛ gak. Gak bä thuɔk. Gak bä thuɔk. Thilɛ dɔ̱diɛn. Thilɛ mi dɔ̱diɛn. Mi dɔ̱ŋ bi nɛy lɛl. Amen. Mun mɛ. Ɔ guam mɛ nɛnɛ ɛ dun a kɔn ŋuɛ̈ni. Ɛnɔnɔ. Wa. Wow. Canɛ wɔ wɔ. Rɛy ruɔm gɔ. Aŋa bi cop nɔmɔ. Basketball rɛ kärɔ. All right. Kɔn ben. Kɔn ben, kɔn ben. Kɔn ben thok Nuɛrɛ. Ci nɛ jek. Ko baka wä cu, baka tɔw. Ram wä i̱ mundɛ. Bɛ la nɛy kä den. La wuri yocɛ cuali Macäŋ. Curu kuk, thank you. Ci lɔcdä tɛth gak for the compliment. Thank you. Thank you. La mun mi ci nɛ yieth. Mi ji̱ ŋuan ŋaŋ nɔmä. Kä ci ko̱r raar. Ci gak raar. Gak raar yɛ jual. Nɛ mɛ, kä video nɛ mɛ bi wä cuth ni kä media. Thilɛ kɔn ɣöö mɛ kɛ mɛ. This time ti diaal kuak. Thilɛ ɣöö tiɛɛkɛ ŋum ya lɛl. Thilɛ jɛ. Thilɛ. Mal kɛ. Wow, wow. Ka mɛ beautiful lɔŋ gɔ, lɔŋ ga, ŋu ga. Wa. Wa. Ga. Ayɛ, ayɛ. Kɛ jiöp. Kɛ thuɔr. Kɛ thok liŋ liŋ ni. Ci nɛ bi la di thok liŋ, ba la di thok Nuɛrɛ. Ga lɛn mi very beautiful thilɛ jɛ rɛwdɛ ga. Lɛn mɛ. Wa. Kä dee kulɛ päl ŋa kä jɛn mɛn cuali ji̱ ŋuɛni wala der ŋuɛni wala. Kɛ thok Ethiopia. Thok nɛ ben ni mindan. Ni kɛ thaw bärɔw. Amen. Ɛnɔnɔ. Tɛm wun a thaw bärɔw. Ɛn tɛ wun ɛ kɛ thaw bärɔw. Ɛ thaw bärɔw already wun kɔn thaw kɛl dɛ. Wun ɛ thaw kɛl dɛ. Ɛnɔnɔ. Yes, sir. Life is beautiful.